Ntawm no yog cov tsev txais qhua ua zaub mov noj txhua leej txhua tus. Tuaj ua si ntawm no yeej sib tshaib plab na, peb Hmoob Zas Vais nyob rau teb chaws no muaj tsev ua mov noj tuaj heev. Ntawm no yog cov khaub tus Hmoob uas peb cov kwv tij neej tsa Hmoob muaj lub tsev mus koom ntawm no txais nyob sab peb teb chaws Nplog tuaj coj los mus rau kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau teb chaws no tau zam rau tej tub tej ntxhais zoo nkauj zoo nraug. Thaum no yog tsev noj mov nyob ncig lub tshav noj pom pob hab txais lub xyoo tshiab. Hnub tuaj tau ub tag nrho yog tsev noj mov ua xwb na. Mej leej twg tuaj kwv tij neej tsa nyob sab ntuj twg tuaj txhua teb chaws los tsis tshaib plab kiag li. Peb muaj vaj muaj tsev txais mej ua zaub ua mov rau peb sawv daws. Nyob ze thaj chaw noj mov ntawm no muaj chaw ntaus qais laus. Peb txheej tshaj ntawm tam sim no nws loov lawm deb heev. Peb Hmoob kwv tij neej tsa sawv daws ib txhais ib txhis noj lub tsaj peb caug cov txiv neej sawv daws yuav los mus ntaus tuj lub tab sis peb tso tseg txuj kev ntaus tuj lub coj tsis coj los siv txhua hnub lawm peb hloov los mus ntaus qais laus. Cov txiv neej tag txhua leej txhua tus yeej tuaj ntaus qais laus nyob rau ntawm no muaj kev sib tw mas sawv daws tuaj coob heev na. Hnub no tseem yog hnub kws tsawg zog lawm xwb, txhua txhua hnub xya plaub hnub noj peb caug, sawv daws neeg ntaus plaub hnub plaub hmo tsis xaus li na. Cov txiv tsev cov tub hluas sawv daws yeej tsis mus pom pob lawm na. Nyob rau lub tshav pob tsuas muaj cov ntxhais hab cov tub laug lawm xwb. Es cov txiv neej pes yog ces sawv daws tuaj ntaus qais laus sib tw nyob rau lawv lub tshav ntawm no. Ib ncig ntawm thaj tsam ntawm muaj tsev noj mov muaj tsev haus twg, mej tsis tshaib plab tsis nqhis tes li na. No yog tsev noj mov na, txhua cov tsev nyob ncig rau lub tshav pob ntawm no cov ua noj haus xwb. Txais qhua, cov tsev txais noj zaub mov no mas puab tsis yog qhia rau lub tsaj peb caug xwb, yeej puab kev leej kev ntuas nyob rau lub zos Zas Vais no txhua txhua hnub, txhua txhua lub weekend los yog txhua txhua hnub vas thiv mas sawv daws yeej tuaj noj tuaj haus nyob rau cov chaw no na. Lub tshav thaj noj tsaj peb caug ntawm no yeej tsis muaj lub sij hawm, kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, sawv daws nej tuaj nyob no, peb cov tub coj kev lom zem nyob txhua txhua lub caij nyoog, hais kuv txaj lauj, kuv nkauj lauj, kuv seem cev lauj, mas txhua leej txhua tus yeej koom sab kuv tej tub tag na. Es peb nyob teb chaws no mas lom zem heev, yog kwv tij neej tsa sawv daws nyob sab ntuj twg muaj sab muaj tso sov so, tuaj kuv tsuas peb koom tus txhua xyoo tau na. Nyob rau teb chaws Nplog no na, tus hlub tus yau yeej lug sim koom kev nyob rau lub tshav seem cev ntawm no. Cov tsev ua lag ua luam muaj paj ntaub muaj txhua yam txhua tsav nyob rau ntawm thaj chaw no tub si na. Kuv taug kev li no ces suav dlawg yeej tuaj noj tsab taug kev yam li kuv taug kev no. Nyob rau sab tim no los muaj chaw muaj khoom, muaj khoom noj khoom haus, muaj khaub dluab, muaj txhua yam txhua tsav hab ne. Rau sab tim no los yeej yog cov tsev ua lag ua luam xwb, txhua leej txhua tus yeej tuaj muag khoom ntawm no. Cov chaw no yog ib co chaw kws lub zog Zas Vais puab yeej tsim lug rua puab ua muag khoom txhua txhua lub lim piam los yog txhua lub dimanche na. Hnub no yog hnub puab tuaj muag tej txiv hmab txiv ntoo, muag log muag taum rau cov nam cov txiv laug laug puab sau puab tej khoom los tom teb coj lug muag na. No yog lawv lub tsev noj mov es suav cov phooj ywg tuaj ncig lub tsab peb caug ntawm no tus noj su nyob rau thaj chaw no los nyob ntawm hauv ntej ntawm no lawm, nws kuj sau tej khoom txiv hmab txiv ntoo tuaj muag ib yam nkaus hab na. peb tej me tub me nyuam tuaj ua si nyob rau lub tsab peb caug, peb muaj cov chaw rau tej me tub me nyuam lug moog tas ua si, nce ua si. Yog tas tus me nyuam tsis ntsuag yus moog saib pw kev pom pob tej ntawd ces puab yeej muaj tej chaw no rau cov me tub me nyuam lug ua si na. Ces rau ntawm no kuj muaj cov tab laj cov laug laug kuj coj puab tej khoom tuaj teeb ntawm no, coj lug muag tau sawv ntxuv moog txug rau yav taag sawv tsoom no puab mam li ntsaig. Cov tub laj tub teg nws yeej coj nws cov khoom tuaj txawb rau hauv no. Tam sim no yog lub tsab peb caug lawm puab muab muag khoom puab cov khoom noj qab hauv nyob rau sab nraud no, es cov chaw puag lub no puab muab rau cov tub lag tub luam muab paj ntaub muag khoom hauv no lawm. No yog cov tij phooj ywg hlub nyob rau lub teb chaws no puab tuaj muag qai na. Puab tuaj muag puab tej khoom noj khoom haus raws li puab lub txuj puab txim puab lug puab coj tuaj rau kawg dlawg puab tau tuaj yuav ntawm no coj lug noj coj haus. Tsis yog peb Hmoob xwb, luag lwm haiv neeg los kuj tuaj nrog peb sib koom kev muag khoom hab, puab tuaj muag khoom noj khoom haus ib yam nkaus. No yog lub chaw muag khaub dluag, yog cov kwv tij neej tsa nyob rau Faab Kis teb na, puab tuaj nrog peb ua lag ua luam nyob rau no. Txhua xyoo puab yeej tuaj nrog peb koom lub tsab peb caug nyob rau zaum no hab nyob rau kawm kaum na tus nam tsev. Ntawm no yog kuv tus nam tsev, nws kuj tuaj muag nws tej khaub dluag nyob rau thaj chaw ntawm no hab. Nws twb tau tuaj muag tau li ob peb hnub no lawm na, muag tsis tshua tsho, muag khaub dluag Hmoob, muag tej khoom coj kom zoo nkauj, muag tshuaj zawv plaub hau, txhua yam peb coj tuaj muag rau ntawm no. No yog ib tug tais, yog peb ib txwm ua lag ua luam muag cov nab li khoom ntawm no na. Ntawm no yog ib lub tsev, lub lug fais ua khoom noj khoom haus rau huv. Nws tau tuaj muag li plaub hnub no li lawm mas tuaj neeg coob kawg nkaus li. Khwv ua tsis yeej rau sawv daws noj tshaj haus na, ua cas no sawv daws tshaib plab hab tuaj neeg tuaj coob heev. Nws kuj muaj ob peb lub rooj lub tog ntawm no coj lug txais qhua cov lug nyob noj nyob haus ntawm no na. Peb saib rau qhov peb no ces yog peb mus rau lub saam thaj yuav txais peb Hmoob Suav tawv tuaj pom pob tuaj ua si, tuaj sib koom nyob tham pem ua ke rau peb cov saam thaj hab cov tsev dlawb dlawb pem no na. Ntawm no yog cov kev mus rau cov peb kwv tij neej tsa Hmoob Suav tawv tej vaj tej tsev nyob rau sab ntug kev ntawm nuav, lub fais ntseg thoob plaws ntshav tsis tau chaw ntseg tsheb kiag na. Mas yog yus tuaj lig ces yus yeej tsis tau chaw ntseg tsheb, yuav tau mus ntseg deb deb heev na. Ntawm no yog lub ncauj ke kws Suav dlawg kaag tuaj rau lub chaw ua si noj tsab peb caug xyoo no. Saib na kwv tij neej tsa Hmoob tsawg muaj vaj muaj tsev kuj zoo kawg nkaus li hab cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau teb chaws zaum no. Tej lub fais ntseg thoob plaws no yog cov kwv tij neej tsa Suav dlawg tuaj txhua txhua qhov chaw tuaj hab luag lwm haiv neeg tuaj saib peb kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau lub zog zaum no mas tuaj nrug peb koom tes ua ke ua ke los ze os. Lub thawv sab sab ntawm no yog lub tshawv ntim dlej rau lub zog zaum tau siv tau haus tau ua noj ua haus na, yog lub sab tua dua. Cov tsev nyob rau ntawm no yog cov tsev kawm ntawv rau cov me nyuam yaus txij li thaum 3 xyoos mus rau sab sau. Kev ntawm no mus no yog txoj kev mus rau tom lub tsev kawm ntawv qib sab zog, cov tau li 11 xyoo rau saum mus kawm rau sab tom no lawm na. Peb tej ntxhais nkauj Hmoob nej tsis tso khau los yeej zoo nkauj txog no lawm na. Ces no taag su tuaj lawm twb yog, nyob rau ntawm no twb yog 3 moos yav taag su lawm. Hnub twb yuav pib qaij puag tim hauv ntuj lawm es kwv tij neej tsa Suav dlawg tshaib tshaib plab es huv si koom noj mov nyob hauv cov tsev no na. Mas puv nkaus xwb, lub sij hawm no ntshav mov noj tsis yooj yim, yuav tsum ua ntej thaum 12 moos mam li tau noj na. Ces no mas yuav tog ntev mas tau noj. Cov tsev no puv nkaus. Hmo ntuj, cov no cov tsev kuj coj cov teeb no tuaj taws ua pum kev heev rau peb cov kwv tij neej tsa Suav dlawg tuaj ncig ua si hmo ntuj, kom tsis txhob muaj xwm txheej, es txhob muaj kev tub sab tub nyag na. Es kuv no tseem yeej pab cov teeb no rau peb tsab peb caug no coj lug siv.